ka thupiaknate zui-in midangte zong hilh, a hilhte in vantung ki-ukna sungah milian hi ding hi. Tuni Mate gelh Lungdamna Lai Siangtho a lian 5 a neu 17 pan 19na sungah Topa Jesu in ah Pasian thupiakna, Pasian thukhamte zuihna, nuntakpihna le midang khempeuhte in zong zahtakin itin a zuih theih nadingin ah na a sem dingin ah nang le kei hong zawn hi cih Lai Siangtho sungah i mu hi. A tamzaw in ah i nuntaknate sungah Pasian thukham, Pasian thukhun, law, upadi, discipline, simin sikan i cih nak le a hoih lamah a ngaihsun sangin ah a sia lamah a ngaihsun kitamzaw hi. Positive sense, negative sense. Pawlkhatte bangin ah thukham a cih limlim a za nuam lo zong om thei mawkmawk hi. RC-te i na kanan law mahmah uh mudai ung a ci zong om mawkmawk hi. Ahi zongin Pasian deihna in ah bang hiam cih tuni hoihtaka telkana i nuntakpih ding Topan hong hilh nuam ahi hi. Teltuam Israel minamte adingin ah thupiakna nam 10, thukham nam 10 in ah Moses laibu bu ngate sung pan hi a, tua pen Pentateuch zong kici in ah Torah zong kici hi. Thupiakna nam 10te hilhciannate a kigelh hi a, tua sungah nisim nuntak zia ding hilhna Pasian in ah a mite a piak, a itna a lahna hi cih i mu thei hi. Ahi zongin ah Topa Jesu hun lai in ah scribe i cih Lai Siangtho siamte in ah tua thupiakna nam 10 panin ah hilhcianna hong bawl tak ciangin, a themneng in ah hong gelh tak ciangin ah nam 10 panin ah zuih ding, tan ding 613 bang hong suah ahih manin Topa Jesu in ah amaute na mawhsak thei zel a, mipite adingin ah vangik a suan tawh na kibang uh hi, ci-in ah na tai thei zel hi. A taktakin ah Topa Jesu i deihna in ah bang hiam? Pasian thupiakna i cih pen thuman thutak hi-in, ama hong itna, ama hoihna, ama siangthona sung pana hong luangkhia ahih manin thukham i cih in ah itna hi. Thupha hi. Mihingte suahtakna i ngah nading hi. Nuntakna picing i ngah nading hi, cih tuni Lungdamna Lai Siangtho sung tawntawn panin ah Topa Jesu in ah nang le kei hong theisak nuam ahi hi. Tua ahih manin tua thupiakna, tua thukhamte pen it ding, zui ding, zahtak ding bek tham loin ah i kim i pam a omte, i tu i tate, i lawm i gualte, midangte hilhsawn ding, theisak ding, zahtaksak ding. Tua in ah tuni nang le kei Pasian in ah hong piak i hakkol, i vaipuak khat hi cih i phawk ding i deih hi. Topa Jesu in tua Pasian thupiak thukhamte zahtakna in ah Pasian zahtakna, amah pibawlna bek tham loin ah ama ni siangthote zahtak ding, i nu i pate pibawl ding, zahtak ding, Pasian hong piak hih mihing nuntakna mahmah zong zahtak ding. Ei nuntakna le i veng i pamte nuntakna zahtak ding hi. Mi min zahtak ding hi. Tua banga nuntakna in ah Pasian deihna, thukham hong kipatkhiatna, thukham i hong pattahna hi cih tuni hong theisak nuam ahi hi. Tua ahih manin tua thukhamte i zuihna hangin Pasian in thupha, huhna, hehpihna, tha le ngal, tampi tak hong guan hi. Tua hehpihna hong piaknate in ah bang ding hiam? Ama it bangin, Pasian it bangin it ding. Pasian kampaute kampau ding. Pasian deih bangin deih ding. Pasian in nang le kei mawh hong maisak bang mite mawhna maisak ding. Pasian ngaihsut thute ngaihsunsun ding. Pasian thukhen mah bangin ah hehpihna tawh thukhen ding. Gamta kampau ding. Tua in ah Pasian hong sapna hi cih tuni Lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu hong hilhna thuthukte ahi hi. Tua ahih manin ah tuni nang le kei i Khristian nuntaknate sungah thupiakna, thukham, thukhun i cihte in ah bangci muh i hiam? I lungtang sungah bangci puak i hiam? I khuak ngaihsutna khuakte tawh bangci ngaihsut i hiam cih tuni a thakin ah i phawk kik ding. A hoih lamin ah mu i hiam? Ahih kei leh a sia lamin ah mu kha i hiam? Simmawh bawl kha i hiam? I zui kei kha hiam? Midangte i hilh kei kha hiam? Tuni i vaipuak lian mahmah hi cih i phawk ding hi. Tua ahih manin Pasian i deihna in ah bang hiam cih leh tua thukhamte zahtakna, tua thukhamte picinsakna hi. Salan la 119-na sungah tua thukhamte Pasian in ah hong piakna in ah a deihna i lungsim puakzia ding hong hilh hi. Bangzah takin na thupiakna deihin it ka hi hiam cih leh tuate in sun tawntung ka lungngaihna, ka ngaihsutna ahi hi, na ci hi. Tua ahih manin Pasian thupiaknate, thukhamte, thukhunte, zuih ding, tan dingte, nisim i nuntaknate sungah lungngaingai, ngaihsunsun in ah Pasian deihna bang hiam ci-a a zong tawntung nang le kei Pasian tanu tapate i suahna tawh, midangte tungah zong hilhna, lamlahna tawh ama gam a tangzaisak, Pasian gam a lamzo, Pasian deihna a zui tanu tapate i suah ding tuni Lai Siangtho in ah hong sam hi. Tua ahih manin i nuntaknate sungah hih thuthukte phawkin ngaihsunsun in Pasian maipha i muh zom ding hanciam ciat ni. I biak Topa'n mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Lungdam hi.